араас курстары, араас трениннары истэҕин даҕаны олоххо хатаан ылыммыт билиигин киллэрбэт буоллаххына, клубка суруйтар. Тоҕо диэтэххэ, бу мин айбыт клубум онлайн телеграмҥа баар сайдыы диэн Аамай уратыта диэн сразу били ылбыт билиибитин олоххо киллэрэргэ араас наһаа үчүгэй практикалары, медитациялары биэрэбин. Клубка киирбит кыргыттар уларыйыылара көстөн хаҕалаатылар. Онон өскөтүн эн наһаа үчүгэй кыргыттары кытары билсэн, тэҥҥэ сайдан, бэйэҕин үрдүк таһымҥа таһаарыаххын баҕарар эбит буоллаххына, бу клуб эйиэхэ ананар. Эн билиэн, бэйэн ис туруккун хайдах уларытары, эн билиэн ис сүрэххин хайдах истэҥҥин баҕа санааларгын толороргун, эн сатыан баҕа санааларгын толороргор ханнык хардыылар тиийбэттэрин. Тас эйгэн, тулалыыр эйгэн ис туругун хайдах курдук уларыйарын көрөҥҥүн бэйэн астыныан. Онон кытаат, клубка хоруйтар, муус устар ыйга харчы тематын ырытыахпыт.